Coba, bukan kita nyang hana lom penyakit kulit. No. Apa yang dikandung dalam surat Yasin? Ya, dak, mawanya dah pernah fadilah Yasin. Nyoe nyang dituléh-tuléh. Asal Quran nyoe hana lé riwayat, hana Quran nyoe tuléh. Begitu Nabi baca wahyu, Quran nyoe itu tuléh. Soe nyang tuléh? Zaid bin Thabit. Zaid bin Thabit adalah penulis Al-Quran. Maka Quran nyoe hana lé riwayat, paling-paling 77, bilang tujuh. Tapi bila hadis, dia riwayat. Karena hana tuléh awai hadis. Diajarkan hafalan. Maka ureueng hafal nyoe berkeberakan semuanya. Semuanya secara kemerdekaan. Maka timbullah pencari hadis, timbullah perawi. Maka timbullah istilah hadis. Tuduh bukan, bukan kerulis, kerulis. Jadi, makan bèk jeuet keusalan, makan hadis, leumpah riwayat-riwayat tu, bahkan na hadis-hadis nyang maudhu. Karena hana tuléh awai, beliau pada penulisan. Maka serupa dengan Al-Quran. Tapi Quran, Tuléh, dapat nyang menulis Quran. Tuléh, ha. Ha, jadi nyang menulis Quran, Zaid bin Thabit. Itu wahyu turun, tuléh. Ha, paling-paling, ya, na beda tu, bak qiraah. Na wadduha, na wadduha, na wadduhi. Ha, ha. Jadi, tidak begitu banyak khilaf yang tentang Quran. Nyoe meunan cit tentang fadilah-fadilah Quran. Nyoe nyang pertama, surah Yasin, berapa ayat surah Yasin? 82. Kecuali ada satu ayat, ya, yang semuanya itu Makkiyah, tapi na satu ayat Madaniyah, yaitu wa idza qila lahum. Ya, nyan pada dalam nyang kitab tafsir, kalau nyang hana dalam baru break tentang kelebihan surah Yasin. Karena dia penuding Yasin. Jawab dalam pertama sekali tentang kelebihan Yasin. Kheun Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Iqra'u Yasin." Kheun. Iqra'u Yasin. Hadisnya, ha? Hadis. Mana? Yang hadis. Yang tertulis. Ka pakai di dalam kitab tafsir, kalian bapak-bapak yang dalam kitab tafsir. Sebab Iqra'u Yasin. Iqra'u Yasin. Ala mautakum. Baca olehmu. Baca olehmu. Akan surat Yasin. Akan surat Yasin. Ala mautakum. Ala mautakum. Atas orang-orang mati kamu. Atas orang-orang mati kamu. Jadi, phon meu'en geuyue baca, nyang Iqra'u amat. Tiap-tiap amat geuyue, walaupun itu kepala sunat. Nah, pasti. Jadi, dianjurkan untuk membaca. Iqra'u Yasin. Kan apa yang Wahabi yang penting yang ji. Nah, riwayat nampak dia pakai laju. Ha, boleh dakalan saya, ha, kalau dalam kitab, ha. Oh. Iqra'u Yasin. Dalam kitab, ha. Wajib Iqra'u Yasin, bacakan olehmu. Ala mautakum, atas kalimah mauta. Mauta adalah jamak. Mauta adalah jamak. Dari maitun. Dari maitun. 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 Mauta. Mauta. Maitun. Syatta. Syatta. Maridun. Maridun. Marda. Marda. Mautakum, mauta kalimah apa? Ya. Jamak. Dalam bahasa Inggris, maitun, syatta. Maridun, marda. Ya. Nah, jadi maksudnya jamak daripada maitun orang-orang yang mati. Jadi, apa yo, kan? Nyan maitun nyan, dia. Macam nyoe mauta itu isim jamak daripada mayit. Isim fa'il menunjuki kepada zat dan sifat. Harus paham. Isim fa'il menunjuki kepada zat dan sifat. Jadi, di mana orang yang bersifat mati. Nah, jadi mautakum berapa? Orang yang bersifat mati. Mautakum jamak. Mautakum. Ini mah banyak guru, banyak ini guru, hai guru. Karena dia macam cara yuk ni, nanda boleh saya nemuin. Ini lah nemuin ya. Jadi, apa ada perlu? Namanya jamu yang Abu Nembun kau yang desak Abu Langkawi. Boleh murid. Pada maya, ni dengar surah-surah penting dan ingat, jadi apa teguhan? Nyang kata, kumpul enam cara ni. Rabu ramai. Tapi dia orang teguh menghilang. Karena hancur jadi yang lain. Pegang je bahan mana, kawan nak, kumpul lureh lain. Anggap lo kering. Dan dia tu, apa? Cuma yang kata, enggak pada ni. Jadi, mauta apa ya? Jamak daripada maitun. Jamaknya mauta. Syahidun. Maridun. Nyan jamak. Jamak daripada maitun. Maitun isim. Isim fa'il. Isim fa'il menunjuki kepada zat dan sifat. Bagi yang pada zat dan sifat. Dan sifat waktu dalam waktu berpangkat. Kalau dianggap mati, tidak dikatakan mayit. Kapan dikatakan maitun? Ketika bersifat dengan mati. Maghibun, orang berkhutbah. Kapan dia harus sedang berpakaian dengan khutbah? Dengan betul-betul dan khatibun. Oke, berarti mautanya jamak maitun apa itu? Jadi, main menunjuki kepada zat dan sifat. Lalu dikatakan maitun apabila bersifat dengan mati. Mati. Berarti kita juga ureueng, ureueng itu hakikat. Banyak pemakan hati. Ada juga makna maitun nyoe oleh kepada man hadarahul mait. Orang yang mau meninggal. Iqra'u Yasin ala mautakum, ban kurang kali mati. Wajib ureueng nyang keuneuk mati. Di ureueng keuneuk mati, na bersifat kan? Belum. Berarti mayat. Mayat. Ibar maya. Ibar? Kalau jadi mauta na dua, na ibar mayaul. Dan ibar mayaul bukan orang yang mau mati, maka sunat Yasin ureueng watèe keuneuk mati. Jadi, Iqra'u Yasin ala mautakum. Ala mautakum. Cuman dah pun mautakum dah majaz. Majaz mursal. Majaz mursal. Malakam. Ibar. Ada juga makna mautakum ureueng nyang ka mati. Berarti mauta itu ada pemakaian untuk majaz. Maka itu adalah umum majaz. Umum majaz. Bukan majaz umum, betul. Umum majaz. Macam umum majaz. Apa itu umum majaz? Apa itu umum majaz? Suatu lafaz. Suatu lafaz. Yang dipakai. Yang dipakai. Selain dipakai hakikat. Selain dipakai hakikat. Plus majaz. Plus majaz. Apa tu? Umum majaz. Nah, ini, Bu. Jadi ada tu bukan majaz umum. Boleh. Majaz. Berarti umum majaz, suatu lafaz yang dipakai pada hakikat plus. Majaz. Pernah contoh? Mautakum. Ya, contoh, contoh. Iqra'u Yasin. Nah, maka mautakum ureueng ka lheueh mati. Maka jak bak kubu. Nah, jadi. Nyang kita pakai mauta haki. Guna mati. Nah, jadi nyang itu umum. Nyang hana itu pun oleh Allah hana berdaya tu. Ha, tu nyang teupeu ureueng nyang na beuet dalam dayah, na deungoe lom. Ha, kampung. Jadi, berarti, sadali watèe gobnyan waktu bak wajah si. Nah, mautakum bermakna haki. Berarti ingat orang sudah mati, karena mautakum sifat menunjuki pada waktu berbakar. Nah, kan? Hana, mautakum. Nampak kali mati. Berarti nyang jadi bayarin ho. Berapa kali mah? Ha. Dalam kitab ada surat yang tentang sunat baca Yasin kepada muhtadar. Wajib muhtadar ureueng keuneuk Jadi, nyoe jih. Yuk, kita dalam utang. Nah, kalau ada, ya, ibar. Majaz mursal. Dan lagi untuk siapa yang dia untuk ureueng keuneuk maté? Oh, dan ini kita jawab siapa yang dia kepada ureueng keuneuk maté? Serbaguna, serbagu. Seumajaz. Apa yang paling dipakai majaz? Apa pun? Umum majaz. Apa pun? Umum majaz. Ini umum majaz dong. Ha, untuk angkat pembola. Nanti ingat, nanti ingat, hei, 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 nanti ingat. Nanti ingat. Hana peugah bak S2, bak nyoe lam geula nyang peugah. Hidup S2, hana peugah, hana peugah. Hana peugah. Hidup S2, musuh malik. Kapan? Kapan? Ha, jadi, nyang mau takut tu, bagaimana? Umum? Umum majaz. Umum majaz. Lafaz yang lafaz yang dipakai pada hakikat terus. Seumajaz dia. Kayak kan? Dia nak baik pun. Apa? Tulisnya. Apa? Cara. Kalau kamu dari minha dan sebagian daripadanya, dan sebagian daripada hadis. Ma min mayyitin. Ma min mayyitin. Yuqra'u alaihi Yasin. Yuqra'u alaihi Yasin. Hawwanallahu alaihi. Illa hawwanallahu alaihi. Illa hawwanallahu alaihi. Illa hawwanallahu alaihi. Boleh, ya. Ha, jawab mak, mak, boleh, manjir ke jawab, mak, dah kerja, mak, dah berdoa, aku mau ikut lalu, kayak mak. Ha, ina ke boleh, mana, ya, buat kayak apa? Apa? Wah, dari kita, ma min mayyitin. Ma min mayyitin. Tidak seorang pun dari seorang mayit. Tidak seorang pun dari seorang mayit. Tidak seorang pun dari mayit-mayit. Tidak seorang pun dari mayit-mayit. Yang dibacakan adanya akan Yasin. Yang dibacakan adanya akan Yasin. Kecuali dimudahkan oleh Allah atasnya. Kecuali dimudahkan Allah atasnya. Mudah demi nyawa. Mudah maté. Sampai apa lagi jinak maté, cukup lah kama. Sampai sana kalian jinak maté. Jinak maté, cukup lah kama. Duk, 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 duk. Macam dia, bro. Cepat kata. Maka dengan gerintah nyawa mereka adalah. Maka anak jahat. Tapi mau jinak percaya dia mudah dia tengok. Apa? Apa dia? Ha? Okey. Makan dia baca. Apa dia punya bukan? Tapi kalau dia yuqra'u, yuqra. Bukan ni, bukan ini model jadi. Ha, nya yuqra'u baca si makanya. Ini baca kena mati baru menyesal aneuk tanyoe hana tayue bak buet. Aneuk tanyoe hana tayue buet hai baca si tengok tapi. Ya? Ha. Tapi meunyoe lagèe deungon keuneuk maté, bayang-bayang di rai ka nyang ubat jadi, insya Allah mudah. Alhamdulillah. Hana lé hareuga barokon nyang tapibu, hana lé hareuga leupah. Tawoe, tawoe keuneuk maté ka na ureueng peumudahkan demi nyan. Apa? Bang, tu meunyoe kadang leubeh, Pak. Cuba lagi bang kita tu. Apalagi duit kan? Tapi salah satu dari beraan di cuba di nyawa itu mudah, siapa? Siapa dia? Siapa? Siapa yang kau? Siapa yang dia? Siapa yang kau? Ada, ada jawab. Ada salah. Tu ada salah. Ada salah, tak? Lalu, kalau hukum lain, bukan banyak. Nyoe lôn padé keramat ni, kamu dah ureueng rumoh keu peucah. Nyan jeuet bau. Bah, ilôn lanjut undang bau, ka khanduri ka cukup meusidek, undang ka cukup ada. Keluarga banyak. Bah, nyan. Ban yakin hanya ada. Bukan dia, ada buah. Kampung, nah, kalau tulis hadiah. Ada berapa? Wah. Wa minha man qara'a Yasin. Man qara'a Yasin. Fi lailatin. Fi lailatin. Ibtigha'a wajhillah. Ibtigha'a wajhillah. Ghafarallahu lahu. Ghafarallahu lahu. Fi tilkal lailah. Fi tilkal lailah. Barang siapa, barang siapa yang membaca Yasin pada malam, yang membaca Yasin pada malam. Yang boleh baca Yasin. Kapan? Di kiamat maupun naik. Nah, maupun naik. Mengapa dia baca? Karena menuntut wajah Allah. Karena menuntut wajah Allah. Karena menuntut keridhaan Allah. Karena menuntut keridhaan Allah. Bukan karena ia bertunggu. Bukan karena macam syurga. Bukan karena neraka. Bukan karena syurga, bukan Allah. Yang penting ridha Allah. Rabi'ah Adawiyah. Karena Adawiyah tidak aulia Allah ni pada kalangan perempuan. Hana peureulèe nyan neraka. Hana peureulèe keu juru. Penting. Nah, cinta kepada Allah. Dan neraka akan berjumpa cinta kepada Allah. Mengaji. Ibu Yasin kon karena aneuk teungku, kon karena guru, karena ya, karena Allah. Karena dia sebagai hamba Allah. Hamba Allah. Hak Allah, hak hamba berkhidmat kepada Allah. Apa? Tapi yang bukan majalah, aneuk teungku. Nah, ini aturan. Bukan, memang kumpul lagèe nyan, cuma dak pernah udah jak ke. Nah, itu yang kan aneuk teungku. Kadang-kadang saja mun watèe udép dah ri, wi, wi, terus. Tu peunoh ubeut. Dia peugeuk dia pagi, peunoh ka jalan. Ha? Ya, inoe lah itu. Ha, madu pun dak perlu. Perlu juga jeuet ke. Jeuet, pada dak peunoh perlu lagi. Peunoh juga, nyong nyanyi. Jadi, barang yang biasa pakai malam, pakon. Karena menuntut ridha Allah, karena nyan Yasin nyoe kalam Allah, haba droe Allah. Galak that Allah meunyoe baca haba droe. Meusabi pun dibri hadiah. Itu beureutoh nyang leucat dengan antara nyang baca dibri hadiah. Nyan serambi dulu, apalagi Allah sendiri nyang po rahmat, nyang po nikmat. Geubri keu hadiah rasa cinta. Nyang nyoe rasa cinta Allah akan geubri taufiq. Bri taufiq. Geubri kuasa, karena maaf, maaf, cinta. Maka dia cinta, termasuk karena kita nyoe tobat. Karena meunyoe si innallaha yuhibbu, innallaha, wa yuhibbu, yuhibbu, geubri mahabbah, geubri cinta. Tuhan Allah cinta. Ureueng tahu, dan taubat kembali kepada kebenaran. Hana peubuet dosa. Ka peubuet dosa, istighfar, taubat. Nyang keudua, mutahhirin, suci. Pada suci, gleh daripada kotor, kotoran najis, kotoran najis, gleh dari itu. Nyoe bajèe putra na pieng pulo. Ha, meunan jih dua nyoe nyang khong lagau. Nyan hana mutahhirin, hana galak Allah. Maka ureueng nyang galak Allah, gleh, gleh. Gleh, baik nyoe nyang teugleh muka kana bak ureueng. Ha, bumbong hana teugleh, nyang teugleh hana kala Tuhan. Nyang kampung, kampung, nyang ata, nyang gagah, dua, ha, rah beugleh muka. Kan. Iya, dia baik, baik kok. Apa dah? Apa? Bukan kayak nagato lah agama kebersihan. Nah, hai. Kebersihan, artinya ada. Faham? Nah, kalau nyang dia Bang Walid, watèe beurangkat keunan u Amerika, itu di dalam rokok. Walid, kalau di Amerika, kebersihan kan lebih daripada kebersihan ureueng Islam. Maka Amerika bersih karena budaya. Karena budaya. Islam kotor karena budaya. Nyang keu meungaku dari merah. Ini noh na deungoe ureueng nyang pakai sepatu teungoh seumayang atau pakai sepatu pakai tuan muda teungoh seumayang. Kan beda darah. Cuma dipakai karena suci jalan. Jalan aspal tu suci karena jalan pula lagi awe punya. Ya, mudah. Ha, nyang bak nyan ni, ibu terowongan. Ui, apa ujian habis. Bak nyan jalan nyan serba ada. Ya, bina baki maju pakai jak. Ya, baki itu bina baki, baki murah maju, oh dia. Ya, dah. Nah, kalau, nah, nyan ureueng Islam nyan pun kafir. Di Amerika, di Islam dah kafir. Tapi budaya itu, tapi jangan main. Dia jadi, ya. Dia jadi jalan, dia Jawa dia jadi, anak umum. Ha, itu dia jadi jalan. Jalannya, tapi. Ha, nyangkut dengan budaya. Cuma mudah bak Islam nyang sentral inoe siat, Islam nyoe di dayah, di dayah pusat peradaban Islam. Sinan peunoh Islam. Inoe dayah, inoe kuto pun ureueng. Na milék droe nyang raya-raya nyang ka raya-raya. Kuto lagèe nyan. Nyan lagèe nyan kamoe ko, ko Allah. Bèk, cobalah, ubak. Kampung. Ha, kalau nyang ubak. Wajib dalam ayat karena ikhlas. Karena Allah, bukan karena manusia, bukan ini, bahkan bukan karena syurga, bukan karena neraka, karena kita, hubungan kita, karena hamba Allah, mana patut hamba kerja yang tidak baik kepada Allah. Nyang paham? Paham? Nyang paham, nyang paling ilmu, nyang ilmu hai. Nah, lagèe beutôi. Nyang keu lé ureueng keu, nyang bangan keu. Tapi ada timbul guru badah. Pakon kana keu pada. Nyang keu dua boh nyan dua boh prang nyan. Tapi apa itu? Nyang keu pun, dan di ureueng. Nah, nyang ureueng peulek memang galak. Mau ureueng hana, nyang di pedang. Nah, benda, kayu krik di syai, gerakan setan nyoe, alah ka boh di perang musuh teh. Tempat. Ha, kalau nyang lagèe nyan hana payah beuralih. Apabila malam baca Yasin, tidak wajib. Apa hukumnya? Maksud kemampuan pada mampu geli, ubena, dosa, untuk dosa. Kafara, kafara. Apa dia kafara? Kafara, artinya untuk saudara ke astagfirullah, untuk ya Allah Taala dosa. Bèk peudeuh dosa dengan kira nyang istighfar. Atau kafara, berapa ampun? Berapa ampun? Nah, berapa ampun? Ampun, berapa ampun? Nah, itu kan berapa ampun? Berapa ampun? Nah. Anu nyan, baca kafara. Salah, salah, ke? Betul. Tidak salah, tapi seakan-akan tidak ada bersalah. Nyang kedua. Kafara. Mumpung nyan. Kalau, wa minna, sebahagian daripada inna likulli syai'in qalban, kan? Wa qalbul Qur'ani Yasin. Wa qalbul Qur'ani Yasin. Ha. Sesungguhnya bagi tiap-tiap sesuatu ada hati. Dan bermula hati Quran. Dan bermula hati Quran. Itu Yasin. Itu Yasin. Macam-macam na kalban, na hati pengendali. Ha, katanya pengendali. Makanya, Allah Taala nyang berarti, nyang bantu dalam kaya sabit kali ini pun tiap hati itu. Pengendalian muka dah mereka tahu. Dan maka hati Quran tu ya. Yasin. Wa man qara'a Yasin. Wa man qara'a Yasin. Kataballahu lahu biha. Kataballahu lahu biha. Qira'atal Qur'ani asyri maratin. Qira'atal Qur'ani asyri maratin. Barang siapa membaca Yasin, barang siapa yang membaca Yasin, ditulis oleh Allah baginya dengannya baca Yasin. Ditulis oleh Allah baginya dengannya baca Yasin. Baca Quran 10 kali. Baca Quran 10 kali. Nah, ya, berarti itu dia mungkin baca Yasin dia sama dengan baca pahalanya baca Quran sebelum. Ya, baik-baik baca dia. Nah, baca, oh, ya Allah Taala, lôn ialah nyang putih daging nyoe, lôn baca Yasin, lôn baca Quran, lôn. Hai, anak saya sedang putih kau jam, jam yang tinggi. Sampai. Nah, lagèe ureueng, lagèe ureueng, lagèe ka tinggal nyoe seukawan. Ini Farmaviton 1 biji, 1 tablet kekuatannya 10 judul. Ha. Ha. Peugah lé awak kawan. Hai Maviton, kekuatannya 10 judul. Oh, lima. Ini yang dah mana lima ini karena na. Itu peugah pingpeng ni sama. Sudah itu, berarti itu mana. Lihat bono. Pak bono depan. Aku bangun ya kau lau. Nyoe péng nyoe hai, doktor peugah lam kamat, kekuatannya satu 10, 10 berarti 100. Itu kan kumat. Jeng, kon nyan hai apa? Nyan tapi kon ngon péng. Nyan ngon manok asli, ba jeuet tapeugah dada. Ngon péng tapeugah dada. Oh, meunan. Nyoe meunan. Nyan kamu? Péng tu nyoe dah peugah kawin ngon tiga ya. Nyoe paéh. Paéh nyang di tengah urang Quran, soe nyang na pala nyang bri Yasin 1000 goe. Tengah-tengah. Hai, dong, na roh, bang. Ni na, ya, bang. Yasin na baca di surga. Nah, di surga nyan, oh, alhamdulillah. Iyo, pala. Pajan pala? Surah akhir? Ya. Ka binoe, andot sana nyang binoe. Donya nyoe buet nyang geubi balasan ureueng di donya nyoe bahwa. Nah, ngon soe nyang peugah, bak masjid akan seugah, itu buah rumoh dalam syurga. Bukan rumoh macam dia pada banjir, dia bukan rumoh nyang. Nyan nyoe halal. Tidak ureueng di luar rumoh, na di ureueng di luar halal, dalam rumoh. Akhir timbul, mengapa Allah dia membalaskan amalnya di dunia? Karena dia dunia ini tidak wajar untuk membalasnya. Kecuali kepada ureueng nyang beriman. Nyang kembung? Nah, nah, kalau dah. Jadi, program nyang dibaca di sama seperti nyang nak percaya, nyang nak percaya, buat ya, gitu, program. Padahai na baca, itu program tu baca juga ya. Lagi hana terjadi ureueng nyang pahala murah. Barang siapa, barang siapa yang sembahyang sunat fajar. Barang siapa sembahyang sunat fajar dan sembahyang suboh berjamaah. Hana ibeudôh-beudôh bak musala. Hana ipeubuet buet laén. Ipeubuet buet zikir. Ipeubuet buet zikir. Buet beuet. Buet beuet. Sampai keluar matahari. Sampai keluar matahari. Sama pahalanya. Sama pahalanya. Seperti haji dan umrah tamam. Seperti haji dan umrah tamam. Nyang deungoe, nah, saboh haji saboh, nyang galak nyan. Galak umrah. Ya, nah, saya, saya, apa? Kalau guna muda dia. Ya, sedangkan nyang umrah ngon dia, dia haji tidak lupa. Tapi nyang lebih bonus pahala. Dah. Tajang-tajang deh, nyang meunan ni. Al-Quran ni barang nyang tu. Nyang kena rahmat nyan Allah dayah, pikir ni. Okey. Okey, jadi, mereka kata naik jak, jika jak umur tu. Nyang pada kali guru dah. Nyang karena hana tahu tu dunia nyan macam apa, ujian macam tu. Karena itu. Empat. Alah, minha kan. Minha. Inna fil Qur'ani. Inna fil Qur'ani. La suratun. La suratun. Tasyfa'u liqariha. Tasyfa'u liqariha. Wa tughfaru li mustami'iha. Wa tughfaru li mustami'iha. Ala. Ala. Ya surat Yasin. Ya surat Yasin. Ada, ada, ada. Anna fil Qur'ani. Anna fil Qur'ani. Inna fil Qur'ani. Inna fil Qur'ani. Suratun. Suratun. Tasyfa'u liqariha. Tasyfa'u liqariha. Wa tughfaru li mustami'iha. Wa tughfaru li mustami'iha. Ala. Ala. Ya surat Yasin. Wa ya surat Yasin. Nah, kali ini kita dipikir tentang gopi. Yang tahu dia. Dawa kampung tu nama kira nama, ha. Hai ngejar mah baca dia sebuah. Hai tu, hai tu. Ada phon mah. Nah, bunoe na katuléh. Nyang dah balik buka ya Tuhan. Pana cara ke kacau. Alhamdulillah. Ha, nyoe pun lagi bagi itu. Sesungguhnya bagi kita semuanya dalam Quran itu kan. Sesungguhnya dalam Quran itu. Sungguh ada satu surat. Sungguh ada satu surat. Yang bisa menolong ia. Yang bisa menolong ia. Bisa memberi syafaat ia. Yang bisa memberi syafaat ia. Bagi pembacanya. Bagi pembacanya. Dan diampunkan. Dan diampunkan. Bagi orang dengarnya. Bagi orang dengarnya. Mana dia? Mana dia? Itulah surat Yasin. Itulah surat Yasin. Lam Quran nyoe na saboh surat nyang bisa memberi syafaat kepada pembaca. Apa itu syafaat? Apa itu syafaat? Lakée Nabi. Lakée Nabi. Pada Allah. Pada Allah. Agar meuteupeugah. Agar meuteupeugah. Agar peuleupah. Agar peuleupah. Desya hamba nyan. Desya hamba nyan. Syafaat. Lakée, ya Allah, dan bui ka sidang-sidang makhluk nyang ka tahu, amai nyang di iman dan neraka itu sementara. Ulang baru Rahman Rahim Allah ni pula di laju ruang. Kenapa macam saya jadi ni? Tuhan Muhammad, hai umat tu kan sidang-sidang umat yang belum-belum tu. Ka kalon amai jahannam, ubak binéh syeuruga amai hok meunudong. Ya Allah, neupeubah, hayo lewat kamoe umat Muhammad. Baru teuingat nyoe, sama-sama Nabi Muhammad. Selain na saboh Yasin, Yasin itu. Ya Allah, Tuhanku, lôn kalon, kalon droe, ya Allah. Ibadah sabe, ibadah neupeubah. Wah, ini susah, tidak pandai pecah. Nyan bae, ya Allah, ada jadi. Apa? Pentingnya sama meminta bantu oleh Yasin kepada Allah supaya dia lepas. Kepada siapa? Orang yang baca Yasin. Jadi, dia yang naruh siapa? Naruh. Wa mun ada bulan dia. Bukan nama, nah, naruh. Jadi, ulôn baca pih lagée cuma, dah ulôn dia, sampai ulôn buka. Nah, iya buka. Air punya tu dah. Ada kedua, dua, dua. Sampai? Kenapa? Lalu tupek, kena tupek ni. Ha, ni dia. Empat. Empat. Kolom tu apa? Ha? Nan tu. Di dalam orang ni. Nah, ada Pak Wina dan yang. Berapa? Berapa ya? Berapa? Nah, nyang ngieng. Ka, kemudian waktu yang lalat, lalat. Bahya suatu yang, ya. Doa berjawab. Al-Ma'mah. Al-Ma'mah. Meunyoe lam Taurat, kan surat Yasin. Kan surat ya? Yasin. Surat Ma'mah. Apa? Surat Ma'mah. Qila ya Rasulullah. Qila ya Rasulullah. Orang tanya, "Ya Rasulullah, apa itu Ma'mah?" Apa itu Ma'mah? Dalam Taurat yang disebutkan surat Ma'mah. Maka sahabat bertanya, "Apa Ma'mahnya, ya Rasul?" Qala. Qala. Nah, qala. Qala. Ta'ummu sahibaha bi khairi dunya. Dipeulengkap ianya surat. Dipeulengkap ianya surat. Akan sahibnya surat. Dengan kebaikan di dunia. Ha. Dengan kebaikan dunia. Ha, kalau nyan Yasin jeuet keu pendorong kepada dunia. Siapa dunia? Yang berakhir. Harta dunia. Beliau harta, pangkat dunia. Ha, beliau. Jauh menengah. Karena kira-kira dunia yang berlengkap dia, Yasin. Wa tadfa'u, dan mendapat menghambat dia daripadanya orang akan haru-hara akhir. Akhirat bisa didapat dan dihambat, dunia punya. Berarti, dunia bahagia, akhirat pun bahagia. Dunia enggak. Han tertarik ke wajah Yasin. Han berarti tengok. Ya, bunoe. Nah, kan? Kamoe tabra ureueng mandang tajok pila. Tajok gulung, tajok gulung, nah, nyapu. Nyan kamoe ka bulat. Kamoe? Tiada pimpin ya, si. Pun ada orang tidak normal. Orang? Orang ni, orang dia nyoe pegang dalam kitab, supaya orang, kan tertarik. Yang berada order-ordernya yang sudah rusak. Jadi, dia orang pada segala belum. Tanya, jadi. Jadi ke? Ha, jadi kalau nyang ke mata sudah bermasalah. Mata? Pakon nampak mata. Meunajik penciuman nyoe, udah cium nyata, hana mangat nyoe. Tapi dah cium, cium gang tu. Dah cium bukit tu. Udah mangat, nyoe pun bermasalah. Nyoe payah hati-hati. Mati, ada memberi hati yang rusak. Takkan nyang kena kita tu, bakal nyang mangat tu. Apa? Nyoe na sehat, oh, sehat, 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 tapi jauh lah sehat. Apa? Rata nyang singkong, nyang singkong, kong, mana dah? Kampung. Bukan lagi mantong, nak di, bukan, nak tu baik. Tak mungkin. Kan dia jawab, bro. Mangat dah mata dah kalau. Oh, gurèe. Kampung, tak na, na, itu. Pakai nyang bro, so. Oh, pada sikit. Nyoe kan tamah dah. Tamah. Tengok dia bilang. Ya Allah. Ha. Meunyoe ka trok dan dia pisang bak jalan, kira ureueng payah tamah. Nah, siapa nak? Kebersihan itu adalah mudah, kesehatan. Kan, bro? Kan? Nyang kecil biasa, ditanya ureueng ni, ditanya, "Kuto, nyang kuto, kata jawab, makan, kuto lagi, nyang kata jawab, sih, beda." Dia orang jadi, dia nak makin gede. Satu ujung, satu ujung, satu ujung. Ha. Kuto lagèe nyan, punya meunyoe daerah Siraku. So, pakon karena ipèe lisai. Nampak? Maka pèe keu Cina. Kalam ureueng inong, tuha ureueng inong ngon Cina, ngon Cina, ngon Cina tuha, sorry. Karena aneuk Cina, aneuk Cina. Bila dunia, kalau Cina tuha ngon agam tuha, sorry. Ngon Cina tuha. Sorry. Kan Cina, ha. Makin ina waktu mula pangku itu bodoh ina ngan bajèe kopi enggak, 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 yang belanja. Di Tuhan kita ya. Iya. Ngumpul ha, ngumpul hana tu. Bina pe, bina pe, serba bau. Serba bau. Apa? Kalau kan dunia jiwa, dunia nyoe sendiri. Kalau nyan kita bèk, ambong. Makan beuleh ni, bèk-bèk ni, dagang. Beuleh goi lo, goi lo. Yuk, pakon, yuk, hijab ni, pakai hijab ni, sunat, bak ureueng keubai. Inoe ureueng mantong na kebaikan tau. Bak ureueng nyang mulia, bak ureueng beuet. Nah, hana watèe awak, watèe ubit, watèe maté. Nah, kadang ureueng nyang hijab ni bak ureueng muda. Bak ureueng muda nyang hijab. Jadi, nah, Pakon? Karena mantong na, na maté ureueng gaséh kepada cinta kepada ureueng laén. Cuma nyang banyak geujok kurma. Kan boh, kan boh limeng, dua boh. Jok boh, boh rambut, boh rambut. Nah, kurma, kurma mah bak ureueng keubai. Supaya mai ék nyan, ya babah ureueng kebaikan bak nyoe. Mam nyoe babah kebaikan. Pada di Samsu babah nak kebaikan. Jadi dia bak kurma nyan meubayang ngon di Samsu, meubayang ngon kupiah lah. Maka beuleh geutanyoe babah. Kampung? Kampung? Beuleh geutanyoe babah tu. Beuleh goe-goe maka sunat beutôi. Kampung soe nyang dari woe Yaman kampung nyan. Kiban jih, beumeulindong yo ada. Beucang yo deungon. Meunyoe na tugoe, nyan kamoe jok. Nyan tugoe jih, ladôm kamoe suki jih nyan, kamoe tahu. Kalon, laula asyqa ala ummati la amartuhum bis-siwak. Diberikan yang karena dianggap aman, suka bertindak. Maka beusudi jangan pandang enteng. Tinggai ko jangan pandang enteng. Nyan babah geutanyoe peuleueh nyan babah jok beureukat lé. Bèk sampai teungku, teungku dan jaga nyan. Ah, beli ko lagi ada lagi. Biar ni tak, tak pakon ijak karena bakong. Ada dua, sunat di bakong ni, dua orang nabi bakong menengah. Ha, bila bakong ijak ni, enggak dia bakong ijak ni. Mak igat dulu. Igat. Ha, bèk igat aneuk pada gudang baju hukum. Sambung, mak igat orang. Nah, ini tu kayak apa boleh, bèk boleh sudah buat. Kapan? Yang buang nganggur. Nah, nanti dah kayak tenang. Bèk ngapa lima. Pakan, pakan kurma. Kalau ni kurma nyoe na zat nyang mendatangkan zat gula dan zat mamèh, supaya antisipasi aneuk nyoe supaya mai deungon zat mamèh dalam badan. Akan han geubri zat lembu-lembu. Ngon kurma jih, supaya mamèh nyoe menjadi antisipasi bagi gula nyang na dalam badan. Imunisasi. Suntik gula pada aneuk. Nyang lanjut lebih sulit. Nah, benar ya kira-kira. Mampu apa yang akan Ha, makanya kurma faedah bagi Artinya, kunyit dan kurma sunat lagèe buka puasa. Kalon. Kalon. Siti Maryam watèe meulahé, yue bak kurma. Yue bak kurma. Watèe meulahé Nabi Isa, tanggal Maulid, meulahé hana nyang paih, mandum di dalam kalangan sukat, kalangan droe. Peue keu lôn, "Huzi, kayok-yok kurma, hai Maryam." Mahrén bak kurma maka pajoh. Pakon dipajoh bak kurma bak Siti Maryam? Karena supaya mudah proses bersalin. Nah, nyang di pakai salin kan, beuna, beuna di kurma. Beuna bersalin kurma. Nah, mudah. Nyang dia Siti Maryam mampu mudah bersalinan. Nah, dalam nyan kuyong, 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 kuyong kijang pun. Nah, kembang. Nyan tu, kalau kurma macam apa mana, nenek ai tu nah. Ai tu tadi wah, jadi apa mana, diri minyak minyak tu ni, begitu pecah minyak kembang. Okey, ha. Itu yang penting, cuman yang sunat, yang pun, ampun, yang tulis apa nyan. Ya. Alam. Wa tud'u aidan ad-dafi'ah wal qasiyah. Nah. Dan dinamakan pula kan. Dan dinamakan pula. Dan sini itu dengan dafi'ah. Qasiyah. Qasiyah. Nah, Nabi buahnya yang sinyoe dafi'ah qasiyah. Qila, ditanyakan, "Ya Rasulullah, Ya Rasulullah. Kaifa kadzalik?" Kaifa kadzalik? Pakon meunan ya Rasul? Pakon meunan ya Rasul? Jadi nama ini adalah dafi'ah dan qasiyah. Qala. Qala. Tadfa'u an sahibiha kulla su'in. Tadfa'u an sahibiha kulla su'in. Dapat menghambat. Yang menghambat. Dapat mengantisipasi. Dapat mengantisipasi. Mendapat. Mendapat. Dari sahibnya Yasin. Dari sahibnya Yasin. Tiap-tiap kejahatan. Tiap-tiap kejahatan. Baca Yasin nyoe karena nyoe teungoh diserang. Nyoe teungoh baca ya. Yasin. Mudah-mudahan Yasin dapat menjaga bisa jangan terhambat. Wa taqdi. Wa taqdi. Lahu kulla hajatin. Lahu kulla hajatin. Dan bisa menunai ya Yasin. Dan bisa menunai ya Yasin. Baginya sahib. Baginya sahib. Akan tiap-tiap hajat. Akan tiap-tiap hajat. Nah, dan bina hajat-hajat ulôn Yasin akan tertunai. Tunai. Nyang ka, nyang di, hok nyan, kau isnad pada jadi syirik. Ka Yasin nyan ka dikata hanya Yasin nyoe ka idah masa nyang mungkin bagi si, jadi yang dari beliau. Nyang isnad pada tu. Wah, tuan nyang ke awak wabi pegang yang kalau pegang. Istiqda bil jalur nyan jadi pakon karena kait dua Tuhan. Nyan isnad pada sebab. Isnad sebab. Avatar Rahimul Baklan, timoh lé ujeuen akan Tuhan. Nyan timoh lé Allah nyan sebab. Nyan sebab, jirai dan doa. Nyan kamoe. Nyan bukan nyan. Kucerik tu. Karena ada awak-awak yang punya ilmu, cerik, cerik. Berarti cerik. Kafé, ha, kafé cerik. Kafé. Maka nyan, kamu seperti lembu naik limau. Lembu seperti sapi, kamu, ya. Padahal, tapi limau, limau, nah, ya, limau, limau, tapi sapi. Nah, ya, bahasa yang ada cerik, cerik, kafé, ya. Nyang keujeuet Wahabi takfiri, berarti Wahabi nyang kafir, nyang selalu mensirik, nyang sirik, sirik, nyang sirik, nyang. Berarti sirik, kafir, nyang kafir, macam jadi, macam, mengenai kafir mendahi. Karena ada buku mana, apa? Nah, kamu seperti siapa, lima, lima, nyang berpenuh, nyang berarti bahasa. Kheun bahasa. Lagèe di depan Gus Dur lewat enam rumah ka. Keujak patai Yesus Kristus. Wah, perang Yesus Kristus. Yang tak, tak kamu dah. Karena itu, arti Yesus, Isa anak Maryam, Kristus adalah Masih, Yesus Kristus adalah Tuhan. Isa Al-Masih. Kan pejabat Al-Isa Tuhan itu. Ya, selamat pemirsa, kalau he, ma bahasa Indonesia. Bahasa Yunani tu? Yesus Kristus. Bahasa India? Isa Al-Masih. Ya, saya mana, mana? Dan saya mana, mana? Nah, apa? Apa? Saya jadi umum, he, jadi mah, umum saya. Kejar di punggong. Kejar di punggong, nyan tu nyang bak Aceh. Nyan hidup, nyan jaga, nyan ya. Jaga. Baik. Itu mana kejar di punggong? Kejar di punggong. Nyan bahasa nyang di punggong bahasa. Nyan karena impor bahasa Jepang. Karena impor bahasa yang merupakan guru dari Jepang. Man alima minna qauman amana min. Kampung. Salam, ulang. Oh, ya, ya. Man qara'a Yasin, man qara'a Yasin, hina yusbihu, a'ta. Banyak nyang a'ta, ya, ya, semua a'ta. Yasra, yasra, yaumihi. U'tiya, u'tiya, yasra yaumihi. U'tiya yasra yaumihi. Hatta yumsiya. Hatta yumsiya. Wa man qara'a fi sadri lailatihi. Wa man qara'a fi sadri lailatihi. U'tiya. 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 Yasra lailatihi. Yasra lailatihi. Hatta yusbiha. Hatta yusbiha. Barang siapa membaca Yasin, barang siapa membaca Yasin, ketika subuh ia, ketika subuh ia, akan kekayaan harinya, akan kekayaan harinya. Luar biasa. Nyan kaya hai dua hai percaya. Lalu han pukul dia akibat dan sebab dan akhir. Yang dia han tuan dia kata ureueng buta sebab dan akhir. Bèk buta, buta mata aja, tapi bèk buta hati. Sampai buta sebab, sebab nyang buta. Barangkasoe nyang baca Yasin baca soe, nyan uroe jih keubukaya nyan. Mana sadar lupa, hana kaya pulang. Hana, seubunoe paling baik. Nyoe perlu di dalam. Nyan juga upaya, nyan kaya mati ya. Adapun upaya mental nyoe, semangat nyoe baru. Apa? Gol beda gol. Kerja semangat. Hana tengok dia. Pakon kata-kata dia percaya. Barang siapa yang baca Yasin, barang siapa yang baca Yasin, pada pertengahan malamnya, pada pertengahan malamnya, diberikan akan kekayaan malamnya, diberikan akan kekayaan malamnya, sehingga suboh ia, sehingga suboh ia, kaya ilok semua malamnya. Bukan hanya untuk mengundang apa yang kau pengen dia tidak. Pikiran meumanfaat. Dia berkon, berkon ini, nyan kaya, ha. Kaya nyoe, kon kaya, tidak perlu kepada yang lain. Tidak mau kepada yang lain. Berarti fakir. Perlu kepada yang lain. Ya, benar ke, walaupun karena roh pada bawah. Hanya mencoba. Berarti kaya jiwa yang bertindak. Empat. Wa man qara'a wa minha, wa minha, karena peurayaan Nabi Ja'far. Nabi Ja'far. Nah, kalau man an Abi Ja'far. An Abi Ja'far. Man wajada fi qalbihi. Man wajada fi qalbihi. Qaswatan. Qaswatan. Falyaktub suratan. Falyaktub suratan. Fi jamin au ina'in. Fi jamin au ina'in. Biza'faran. Biza'faran. Tsumma yashrabu bihi. Tsumma yashrabu bihi. Nyan kana ubat kali. Ha, kana ubat. Lagèe ubat ureueng hana nyoe lagi. Barang siapa yang mendapat ia, barang siapa yang mendapat ia, dalam hatinya akan rasa keras. Dalam hatinya akan rasa keras. Bukan pakai buka, hai pati, pakai buka, hai bantingan, tapi yang pati bukan hati ka keras. Hati, hai zaman pelajar. Ha, lagèe kaya tu. Ha, lagèe ban tanya tu, hai zaman ni, hati kan tu, tak lain kan. Nyang ban ubat nyan. Maka hendak ditulis akan surat Yasin. Maka hendak ditulis akan surat Yasin. Di dalam bejana. Dalam bejana. Dengan za'faran. Dengan za'faran. Dengan za'faran. Ya Allah, boleh pada za'faran. Ha. Jadi warnanya kuning, warnanya kuning, za'faran. Ya. Kemudian, kemudian, minum ia daripadanya. Minum ia daripadanya. Insya Allah, insya Allah, dibuka hati. Mau? Jangan minum darah hati, patana hati, tiada peugah, sungai. Cit peugah, hai maté. Cit peugah, hai bukan. Hai jameuk raja. Nyan bu, nyan bu. Bi ubat lah. Bi ubat ya, ya, ya. Yasin. Nampak dulu, eh? Ngon dafan, dafan, nah, minum, minum, bawa di kami. Nah, aman, lagi, warna jiku, kuning, bahkan jadi merah. Nah, bahkan warna panjang dan ureueng le lilang di megang, ha. Ha, kalau dah. Anak mayo, nak ilau kalau iman. Iman, apa pun motivasi ureueng nyang jeuet beu jadi, kalau. Wa minha man qara'a surat Yasin. Lailatal Jum'ah. Nyang jumlah Jum'ah, asbaha maghfuran lahu. Asbaha maghfuran lahu. Jadi ia waktu suboh, yang diampunkan bagi-Nya. Yang diampunkan. Maté itu suboh, maté dah hana desya. Pakon maté lam kan ampun. Ampun. Dah galak maté ampunan. Galak. Dah galak dah. Dia lagi maté lumayan. Ngon maté hana ampunan, maté lam kan dosa, jumpa lam kubur. Kerana wa minha kan. Wa minha. Al-maqbarah. Faqara'a surat Yasin. Faqara'a surat Yasin. Khuffifal adzab. Khuffifal adzab. An ahliha. An ahliha. Dzalikal yaumi. Dzalikal yaumi. Wa kana lahu. Wa kana lahu. Bi'adadi man fiha. Bi'adadi man fiha. Hasanatin. Barang siapa yang masuk perkuburan. Barang siapa yang masuk perkuburan. Baca surah Yasin. Baca surah Yasin. Diringankan akan azab. Diringankan akan azab. Bagi ahli kuburan demikian hari. Bagi ahli kuburan demikian hari. Dan ada baginya setoran. Dan ada baginya setoran. Dengan bilangan ciuman yang adanya. Dengan bilangan ciuman yang adanya. Yang ada dapat hidup baik. Ureueng nyang baca ubena peugah mandum kebaikan keu jih, na juta droe juta kebaikan. Yang penting ureueng lam maqbarah teuram. Hana rupiah nyang na juriya ureueng malém jak bak bawah. Makanya udah kalau na sidroe ureueng jak lam bak kuburan, nyang baca, tapi ya, apa ni? Apa? Wah, nah, ya, ya, nah, ya, keluarga nyoe, dengan gara-gara dibaca Yasin, ahli kubur geupeuam, geupeuringan, geupeuring, kampung Nabi dimeujak ngon Rasulullah. Abu Hurairah deh. Dengan bijak Nabi, apa pun langsung ngejar secara tiba-tiba, ring pakak. Maka nyang sahabat, "Ya Rasul, teungoh neujak pakon jam?" Ih, dalam duit teungoh, dalam. Lalu dengan bertanya dengan cerita. Meukeubah? Acok ni. Acok pun percuma, Nabi. Maka kemudian Nabi dia, ya sahabat yang jauh, ya pun pun. Ha. Maka cok dia pun dicancang, dipulok aku. Yang sahabat yang kubur. Selama keluarga dia berkurma masih basah, tasbihnya akan meringankan daripada lima. Allah, udah siap. Nah, ada siap dulu berat. Ini ada giliran. Maksudnya jadi namimah, jak no, no, jak ini. Lupa. Menandakan, baca berkurma, nah, berarti wan najmu wasyajaru, ya, bukan mandum berdas, tapi hati dia berdas. Sampai ini dia sebab nyan. Nah, saya beda pokok, saya baku, jadi ka bahas. Nah, dan ini benar terima kasih, kuliah baku. Syirik, bah syirik ka, dia pakai apa? Karena dia awal-awal ni, hatinya aku sih. Pakai syirik, ai, kan, ya, tu dia. Ya, tak kaya pakai. Pakai rumah, dia tahu. Kalau dia pakai, ai, tu, ai, tu, ya, aku bawa, sudah, anak, anak, anak. Selama ureueng jak lam dunia tu, piro ureueng hana miak lakèe bak lakèe bak Allah. Bak sampéng kubu pakon, karena mulia kubu, karena mulia ureueng dalam kubu. Mulia ureueng kubu, ya Allah, dengan mulia dunia pun ada. Maka macam ujian dan ujian, orang-orang itu orang lain. Dia hana jadi. Nyang keu wasilah, wasilah. No problem. Asai dia kali dengan memberi kau jak bak kubu Abu Teungku di Rubiah. Dah Abu Rubiah paling uli. Pun Abu Rubiah, Teungku Rubiah, Siti Rubiah. Perempuan auli. Nah, jak keunan. Keupeue, ya Allah, ya Tuhanku, kamoe ka pula padé, ya Allah, beugot padé. Nah, deungon beureukat, deungon aban-aban beureukat, aban beureukat teungku di rumoh nyoe ureueng ibadat. Beureukat nyan neubi beureukat keu kamoe, ya Allah. Pakon kaya? Allah, nyoe han bui rubieh. Hanya ureueng bumoe, han bui rubieh, padé kaitan lam nyang leubeh beudôh nyang nyan. Sampai. Teuntang mata, hai kaum Yahudi. Khilafan lil Wahabi. Khilafan? Sambung. Kita Wahabi, ureueng-ureueng nyang berprinsip jak kubu kiri. Hanjeuet khanduri mandum. Boh, sampai ngon Wahabi nyan. Kau nyang kenyang. Walaupun kenyang ni serban. Apa? Kalau tu betul-betul terus, di nonton. Ureueng nyang meunyoe beujaweueb, jak kubu, baca ya. Kan HP sama-sama. Nah, HP ya. Nah, HP nyoe na ya. Tapi kan ya ni, nah, pengguna di HP jualan. Nyoe hana cit nyang tapeugah, nyoe lam nyoe jasa nyang meudrawa tu, nyang jaga akhé nyoe pun jasa. Apa? Apa? Kan, belum. Nah, belum. Umayyah an Yahya bin Abi Katsir, balaghani. Daripada Yahya bin Abi Katsir sampai akalung anna man qara'a Yasin, kan? Anna man qara'a Yasin. Ya, orang yang baca Yasin, Yasin. Laila. Laila. Watèe malam. Watèe malam. Lam yazal fi farhin hatta yusbiha. Lam yazal fi farhin hatta yusbiha. Selalu dalam kesenangan. Selalu dalam Hingga suboh ia. Hingga suboh ia. Hana susah, Bu. Hana peureunah bak dokto serba sani jua, sampai jua. Oh, susah yakin, hana keubajak. Hana keubajak, bu keubajak. Yakin sidroe angkat keunoe. Nyoe, cakeuh nyoe surah Yasin supaya meurumpok. Kan? Beurangkasoe nyang baca di dalam, lam yazal yafrah senantiasa dalam farhin, lam farhin, dalam senang. Seunang, lagèe seunang geutanyoe. Na kopi seunang geutanyoe, na dulu seunang geutanyoe, na tak seunang. Seunang, kan seunang. Hana leupah. Teungoh-teungoh teungku. Nah, ban jajan, ban macam dia tak dengar. Maka na baca ya. Tapi hana na baca Yasin, atau na Yasin keudroe lam keudroe, lau ulèe na lalu di lain. Tahu maksud nyoe hadir, Yasin ya, kai keudroe je. Faham, Bu? Ulang, kalau ubat, ubat kandung nyoe. Ha, ni belum, ada sana belum. Ya, apa? Faqad haddatsani bihadza man jarrabaha. Nah, bihadza. Haddatsani bihadza man jarrabaha. Ka geupaléh kalon ini oleh man nyang ka pernah jarrabaha, ka geuprak. Tapi cuma aku, ini bukan omong kosong, bahkan sudah pernah dicoba. Nah, tadi udah. Maka lam ayat. Apa nama? Mata kali. Maka Quran. Nah, malah. Wa ayyuma muslimin. Qutila indahu. Idza nazala bihi malakul mauti. Surat Yasin. Nazala bi kulli harfin minha. Asyru amlakin. Nah, yang benar. Di mana saja orang Islam. Di mana saja orang Islam. Baca isinya. Baca isinya. Apabila dia turun datangnya malimon. Akan surah Yasin. Akan surah Yasin. Malimon ka trok. Malimon ka trok. Awak nyoe wajah Yasin di kalamé. Awak nyoe wajah Yasin di kalamé. Buah yang peristiwa terjadi. Nazala turun dengan tiada haraf dari Yasin. 10 droe malaikat. 10 droe malaikat. Berdiri mereka pada hadapannya orang mati akan sofa, akan berbaris, Pak. Yang berbaris, yusalluna alaihi. Yusalluna alaihi. Berselawat mereka atasnya. Berselawat mereka atasnya. Dan minta ampun mereka baginya. Minta ampun mereka baginya. Dan hadir mereka akan mandinya. Hadir mereka akan mandinya. Mengikut jenazahnya. Mengikut jenazahnya. Sembahyang atasnya. Sembahyang atasnya. Dan air waktu tanamnya. Hana payah jaga surah teungku malaikat. Begitu keunan Malik Mat Pidroe. Geutanyoe perbedaan na ureueng majaleh nyang meudré-dré troh malai. Sudah, itu tanyoe. Anak dengar, nyan soal sekarang mata hati. Nyan sampai habéh tanam baru mau malai. Nyoe lah nang betul. Ha, ya. Ka, meunyoe di mana saja orang Islam baca Yasin, dia yaitu rasa sakrat maut, tidak dikabat Malik Maut rohnya sehingga tidak tahan. Ridwan, Basmir, dia yang bicara batin dengan minuman dari surga, maka disediakannya. Bahwa ala lagi, dan di atas kainnya dan dikabat rohnya, bahwa saya yang pun dan dia dalam dunia bahwa saya dan tidak perlu kepada haud, perlu kepada haud nanti. Nah, tapi, nah, banyak baca apa? Enak orang. Nyan lagèe nyan. Ikna, nah, nyan lagèe nyan ka lôn baca. Ikna muphom. Ha? Na jameun lam ulèe? Na jameun lam até? Ha. Nyan belum tentu. Ilmu dua, pertama di otak. Ya, nyang di otak tubuh, nyang otak nyoe luwah na. Nyan nyang ka, nyang jameun lam até nyan keuh nyang manfaat. Apa? Ha, meunyoe jameun lam até, berarti kita ka na hidayah. Aja tu. Ha, maka pada baca lagi, hana lé ladau. Apa? Ini pukul dulu, dulu, dulu. Pukul paling malunya, luwah. Nyang ureueng na, ayo, pukul malunya, luwah. Ha, apa? Ha, dia galak, galak na. Ha, nyoe nyang enak kan nyoe. Ha? Enak kan? Enak kan? Ha? Judul, judul enak kan? Ikra, ya, aman. Wah. Inna nawi, ha? Anak rumah, ya? Bismillahirrahmanirrahim. Inna nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Nah, ini apa dah? Bahasa Quran. Wadrib lahum mathalan ashabal qaryah, dan jadikan olehmu ya Muhammad, ya, dibanding. Cara dakwah Nabi na langsung. Na cara dakwah Nabi nyoe adalah secara perumpamaan. Ini contoh. Nampak? Meunan jih cara mendidik nyoe. Na langsung. Na cara peugah-peugah rawai. Ha, lagèe peugah. Ha, lagèe peugah lulu macam dah. Ijak keudroe aneuk miet. Kaum balut jak, kaum balut beukon, kaum balut kaki. Rupanya ka keunong dalam mamèh. Ka mudah. Oh, ya. Oh, dia, oh, dia baru, oh, dia. Oh, ka, semua dah. Awak beutôi orang yang dia naik kalian. Kali nyoe, oh, wah, oleh karena dia nyoe, dia nyoe binatang, nyoe peumandi, nyoe kumat, nyoe anak dia, dia lorok, kurung. Apa kurung lorok, anak, kena, anak kuat. Ai, kalau iman, kan, kan, kan. Aja nyang lagèe mah, berarti kalau bala awak tu. Ya, hai dua ni wajah. Jadi dulu, yang mana ada dah, dah, dah murid, dah murid. Anu ni anak rumah, rumah ni anak saya kamu, anak saya bilik lah. Oh, kalau orang, oh. Ha. Oh, baik, baik, baik. Misalnya, ada, oh, juga. Sampai dengan itu kontrol lah, banyak jauh murid. Sampai, oh, Nyang beubeda nyoe pèk ka langgar dua aturan. Kadang-kadang aturan kan aturan Malik, kan aturan Allah. Hormat keu gurèe kan aturan Malik, ada aturan Allah. Allah beri hormat kepada ureueng nyang ka jimeuninggai. Empat. Saban, saban, muphom nyoe, ileumèe tacok bak ureueng, apapun bicara, dia adalah perencanaan atau wasilah dari Allah, dari Rasulullah, yang dia al-ulama warasatul anbiya. Nah, ulama wéh nyan adalah ureueng nyang ulama. Ulama jamak daripada alimun, orang yang berilmu. Kata cara, anak saleh ni, bukan orang saleh. Nyang ukuran nyang kurang, inoe na jai mé, habéh. Gurèe. Apa? Ya, kadang kan Abu Jeh, nyoe beuranda rumoh. Kan rumoh, kan rumoh, silakan. Karena untuk boleh. Kurang ajar. Nyang gurèe, nyang gurèe hana, hana, nyang temu nyang ulama raya-raya nyang gurèe. Dah, main. Kan awak mau. Nyang jalan. Maka tu boleh, gamau dia, ya. Nah, nyang jalan. Kan awak dia nak jalan. Yang kumai halal, karena awak repot kan. Baik. Nyang peugah horeumat gurèe nyan leubeh tahu tu. Nyan gampang. Gampang. Ah, nyoe meumaju mak. Jadi, dia jak horeumat. Gampang mulai na. Gampang dia bagus. Ibu orang, ibu yang makan, makan kan belum dah. Ah, rohani jasmani maju dia. Gampang mulai hana umat. Kan hana keudroe lalu. Keudroe agama deungon jak hana peumain. Nyang laén nyang calon imam nyan kan nyan kon hai ata hai bèk tuah. Nyoe ugoe sidroe keu gurèe sidroe leubeh. Nyang mambong, mambong nanti. Oke. Oke, oke, oke. Nyoe, nyoe bukan duduk itu, paling droe duduk ini, oke, duduk. Nah, jamu, jadi makanya berubah. Nyang ikhlas naya. Naya, mana ya? Itu punya nama. Nyang droe ya bak keunoe pukul dalam dia ga. Ilôn na rumoh ipat, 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 ipat. Ada lu ya baru baru rumah. Meunyoe gobnyan geupie phon, pakon keubang tu. Meunyoe hana geupie phon, phon kok hana geupie. Oh, biasa rukok bicara jeuet ba. Inoe na rukok jeuet ba. Berarti buet. Terima kasih kepada ureueng, ureueng keumiet leumo. Nyang padahai mawah leumo. Ma, iya na, ya. Nyoe nyang jeuet ureueng tu. Neupôh. Kang-kang Honda deuh. Nyoe lé. Hana nyang tahu ai. Nyang ka ureueng barat kaya. Oh, salah ya. Assalamualaikum. Cuma nyan. Belum dah ya. Nyang pa nyoe nah, nah, nyoe nah. Bukan bèk. Nyan. Bèk ambil aja kok, bèk, ya, terima kasih. Takkan cuma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibarat nyoe bèk, Bapak. Dikri nyang kah laén, dak kah nyang pada kajuan ni bèk, ya. Kampung, kampung, kan debu. Nah, nyan angin, angin nyang, angin nyang, kepala-kepala menjaga. Aduh, baru, baru, baru jalan oleh bapak punya. Mencang neng dulu. Jadi, tadi lawah dah, petri di luar juga. Baru jalan oleh bapak. Nah, makanya kayak gini dong, Mayang. Takkan. Turun, turun pegang. Nah, nyang pegang kayak mana? Nyang dua puluh lah. Itu pedes. Anak bidah, bèk, aduh, di bawah. Bèk, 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 bèk. Terima kasih. Nyang, ini mantap. Tambah. Kaya kan. Sampai lewat kaya buat rumah. Nah, ya, yuk. Ila wa ila ila. Nyoe lé. Banyak buah. Ada, ada orang pegang orang yang. Dia dah mayang-mayang, mayang-mayang. Ini dah. Ya, ini dah, ya, baik, baik. Nyan dana ureueng na terima kasih. Kuat teuma ni, Pak. Iya, ya, belum, ya, teuma, alhamdulillah, belum, ya, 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 karena ini dia lagi. Lagi ureueng siap ini ureueng berapa? Tujuh. Kok dua, Bu? Mana? Umur kau ni. Mana? Deh, Pak. Nyang bom, ka peugah bak ma, peugah bak ayah, pak wali duek bijak, na nambah sedekah. Sedekah wali, Al-Fatihah sedekah. Nyoe pada Nabi. Nyang hana pernah dia tapi bom, bèk na ureueng anggap enteng, ureueng deungoe. Ureueng peubuet aneuk deungon aneuk nyan aneuk saleh. Aneuk baru teulori nyang ka tuan walad ila salah satu ham. Terbagi aneuk pada tiga. Saleh. Salah. Nyoe uroe kupu beujeuet. Beujeuet aneuk ha? Saleh. Keudroe hanjeuet. Geucetak jeuet dia. nyoe ma, tapi bukan sarek je. Nah, cakap, minta cakap, tapi untuk bukan sarek ngon salah. Ini ya, nyang cakap cuma minta, nggak minta, ya, petang. Turun di situ pohon pedang. Nanti dia yang pohon pedang. Tapi untuk bukan sarek, yuk, Pak. Kampung. Cuma beda jawab itu, guna terima kan? Yang ini dia namanya. Kapan? Nah, dulu dulu. Jadi, Nabi keupanjangan wajah, geupeugah perumpamaan, kalau dia beri Nabi pegang contoh, maka keunoe padang pun ambil contoh, mana yang sudah ambil tuah, nah, ambil contoh, mana yang sudah ambil tuah, mana yang menang. Mana yang menang. Kalau wadrib, hai Muhammad, jadikan olehmu bagi umat masalan perumpamaan. Karena ngon taumpama, jeuet dan ashabal qaryah, akan orang penduduk qaryah Intakiyah. Ha, penduduk Intakiyah. Irja'aha, teuma ashabul qaryah nyang kepada ketika datang akannya ashabul qaryah al-mursalun, mereka para rasul. Saboh nanggroe bernama Intaqi. Intaqiyah. Sekarang, nampak? Minok nyang fakir kan? Nah, atau nyang kat beujeuet, nyang kat baik. Ya. Nyang tidak cara dakwah Nabi. Dah rasul nyang lôn Intaqiyah, rasul pertama Isa dan rasul-rasul yang lain. Iz arsalna ilaihim itsnaini, apabila datang, iz arsalna, ketika kami utus ke dalam kepada mereka dua droe rasul. Fakadzabuhuma, ipeuduré. Ha. Toh bat dan Intaqiyah kirim dakwah dua droe rasul. Ipeuduré, ipeuduré. Fa'azzazna, maka kami kuatkan akan nya Isa di sini ketiga. Dua droe geukirim teungku phon Nabi Isa. Oleh nyan harah nyan kirim dua droe. Harah nyan kirim he? Ha, kirim he droe. Qalu, ikheun lé mereka, inna, ikheun lé rasul, inna ilaikum mursalun. Kamoe kepada gata, hai penduduk Intaqiyah, selaku mursalun, utusan-utusan. Kamoe rasul nyang utusan Allah. Qalu, peujaweueb, ma antum illa basharun. Tidaklah kamu kecuali manusia seperti kami juga. Bukan rasul. Wa ma anzala rahmanu min syai'in in antum illa takdzibun. Dan tidak menurun oleh Tuhan Rahman dari sesuatu, tidaklah kamu kecuali tukadzibun, kamu besar. Qalu rabbuna, neukheun oleh Tuhan kita, ya'lamu, yang mengetahui ia Tuhan itu, inna ilaikum mursalun. Ha, sesungguhnya kami kepada kamu itu sungguh yang mursalun, yang diutus. Wa ma alaina illal balaghul mubin. Ha, dan tidak ada kami kecuali penyampaian yang nyata. Kamoe keuliatan, kesungguhan kamoe meutupeue, kamoe nyoe adalah ureuëng nyang diutuskan, kon kamoe adalah pendusta. Dan kamoe neukheun Allah kirim sesuatu, na balaghul mubin, ada penyampaian. Wa ma alaina, tidak ada kewajiban kami kecuali menyampaikannya. Kamoe sipeugah menjawab. Nah, mubin, tanda-tanda kamoe rasul utama dapat ikhwah nyang na bak kamoe. Pasti ilmu tabligh bagi nyoe nyan penyampaian nyang nyata, nyang baik menjadi nyang mudah, yaitu ibrahul akmah. Kepada kulét ureuëng kubah, dan ureuëng kudus, dan ureuëng sakét, dan ureuëng doa. Nyan adalah sudah akan peugah di para rasul, bèk ka peugah, bèk ka peugah nyoe kamoe na tanda, bukan bijak bicara. Wa yauma qalu inna tatayyarna bikum. Kata mereka itu, kami tatayyarna, tasya'amna, kami merasa sial bagi kamu. Kamu ka sial. Nah, dengan sebab kamu, sebab tu kata kamu nang beri, ka sial. Ngon peue nyan bisa di mata, sebab hana ujeuen hana daripada kamu, dengan sebab kamu. Dipikir tu Rasul dapat menjadi kesialan bagi mereka. Jadi, anggap rasanya membawa malapetaka. Jadi, dianggap malapetaka. لئن لم تنتهوا لنرجمنكم. Maka diancam, demi jika tidak engkau menegak diri, akan kami rajam, akan kamu dengan batu. Maka pedih, buang pedih. Atau ليمسنكم, menyentuh akan kamu dari kami, عذاب أليم, azab yang pedih. Nah, nyan diberi lé awak munafik. Ya. Bèk lagèe nyan, kan? Bèk lagèe, hana wajéb bèk gata, hai ahli Makkah. Nah, nyan berumpama ambil contoh mana sudah, ambil tuang mana yang Allah. إلهي قد بعثت.